I am going to grow more in love. I'm going to learn more how to love. If you think you are going to discourage me from loving a stranger, from loving you that is here, you are a liar. I'm going to continue to do good. Now we wan continue to dey do good. But we no dey brag. Una go dey see am for our platform, guys. No worry, we dey here. Just patient, there, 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 there. So, Sister Anuli, you are welcome officially, you know, as our worker, as our sister. Every month, Anuli has been receiving her salary. So we're going to continue to increase it. Mr. C2 is receiving salary. We have workers. And yeah, Sister Tochi, we are ready for you. We are ready for you. Just hold on a bit. We are ready for you. Whatever you have done for us this period, I'm going to surprise you. I'm going to shock you. And so many others, we dey here for you. It's enough of all this explanation. It is getting boring. Oh, you can disappear, you know. You don't have love, there is no need of being here. You don't have love and there is no need of being here. Paper pig. Oh, you are even a pig. All right, I'm sorry, that is your name. He said, "We love you more." Hey, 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 I love you, I love you, I love you. Where are my loved ones? Continue to give me love and like. Continue to give me love and life. Devil, we don come again. Eh? Devil, flee. Flee from me in the mighty name of Jesus. Flee. Disappear. When the light comes, the darkness disappear. I am the light of God. Hey, fire to fire. You know say if I dey talk like this, you think say wetin dey do, wetin dey shele. You better read your Bible and you better hold on to God. Devil have no space in our lives, in the lives of our loved ones, in the life of our fans. You know, see say as I blast prayer, as I blast prayer day before yesterday, I cried to God Almighty. The next day, God answered my prayer. Paul and Silas, they pray. After praying, they sang as they were singing. Hey, Holy Ghost, fall down. Who is like unto thee? Hey, who is like unto thee? Una go dey use my God, dey make mouth. Una go say, "Which kind God Mabel get?" Na voodoo. Na voodoo Mabel dey serve. Na whatever. Mabel is a bad person, she be evil. Na lie. You can't say that when God haven't spoken. You can't say that when be say my Baba God, wey get the key to my heart, have not visited me. His own say is final. If you like, you say I be winch. If you like, you say I be thief. But na God, you know say that one wey dey say, enough of the explanation. He won't hear the news. But you know one thing I have learned during this period. I go dey shock una on that very, very day. That one wey be say I go dey tell una updates of what is coming. No, I go dey shock everybody. My loved ones, don't get it twisted. That is how we have chosen. You know, you must change things. Change is constant. Those ones wey can't wait to aproko to know what is going on, don't worry. You must wait. You have no choice because you no go hear am from my mouth. I go shock you with the evidence. Yes, am I communicating? I am drunk in the Lord. I am drunk in the Lord. I am drunk in the Lord. Eh? There is power mighty in the blood. Eh? There is power mighty in the blood. Let me read some comments. He said, "When people don't reach your level, they talk bad about you. Please keep shining, ma." Hey! Oh, Lucy, Lucy, shop kiss nwa. Mwah. Shop kiss nwa. Eh, una no go see this my nyash. Where this my nyash? Where this my nyash? Where my nyash? Hey, where I put this thing make I shake my flat nyash? Where my nyash? Where my nyash? Oh, wait. Eh? This my cheap car. This my 7-seat cheap car. Hey, wait, make I open my car. My 7-seat cheap car. Eh, they say I no get 7 seats. Say I'm not, I don't deserve it. Okay, oh, this one na 7 seats, sha. But where I will put the thing? Like this. E go go. Eh? I wan shake my nyash. Oh, I want to shake this my nyash. Wait, make I try to remove it from here. Una wait, guys. I must shake my nyash because before the man come. Let me see if I can walk it out. Una wait, una wait, una wait. No be every time person dey dey serious. Una wait. No be every time the person dey serious. Don't be too serious. We don dey serious since how many weeks now? Eh? We don dey too serious. Eh? Shey Kiki is in one. Eh? Shey Kiki is in one. Eh? Shey Kiki is in one. Eh? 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 Boza. Hey! Eh? Flat nyash dey shake. E dey shake. E dey shake. Eh? E dey shake. Eh? Flat nyash dey shake. When God put him hand upon your life, na so you go dey rejoice. You go be like madman on the street. Because the love of God, e dey toxicate. E dey make you look like say you manya. Hey, when God vindicate you, when the whole world wan strangle you, they gather together. They say they go finish you, say you be somebody else. God say, "No, this is my child. I have went inside her heart. I have searched innerly. I have realized nothing this person gets rather than love." God, he go just overnight, oh, as you are worried, "Oh my God, they are going to kill me. Oh my God." Then God just dey perform his own miracle for one side. He is telling you, "Baby, don't worry, my daughter. I am here for you," but you no dey hear him voice. He said, "Let them to be barking. Let them continue talking. Let the long mouth them continue talking like one kind animal wey I know for my village." Hey, at the end of the day, God go just surprise you. And when God surprise you, na so you go dey do. You dey shake, you dey shake, you dey shake. Oh, this my nyash, this my nyash, this my nyash, this my nyash. Eh, this my nyash, this my nyash. Oh, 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 my husband don finish my waist. My husband, he don finish my waist. Even as much as I dey sick, my husband still dey vandalize me. Eh? He said, "You will die because of this girl." Yes, I'm ready to die because of my girl. Eh? I'm ready to die for love. Eh? You wey be say maybe accident go kill now. They go just scatter you for road. You no die for anybody. You die for your useless comments. You die for your boring life. You die for poverty. Eh? Because say you dey serve devil. But me, I'm going to die for love. And that is all I'm going to do. I will not allow you to frustrate anybody. I will not allow you commenter to determine what I do and how I live my life. You get it? You get it? If you don't get it, forget about it. You get it? If you don't get it, forget about it. Hey! You think say your comment go do me anyhow? Madam, when the haters talk about you on social media, you need to ignore them. Jealousy will kill them. Amen. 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 Jealousy will kill them. Amen. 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 Jealousy will kill them. Amen. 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 Thank you so much for that wonderful prayer. What God cannot do does not exist. He is God overdo. Eh? Eh? Eh, eh, eh. God is over. God overdo. He said, "Please don't respond to your haters again. Jealousy go kill them." Eh? Jealousy don kpeme them o. Don kpeme them. Jealousy don kpeme them o. Don kpeme them. Eh, let's go there. Congratulations to KO family fans. Congratulations to all of us, guys. We are victorious. Of course, we are victorious. When you are doing something right, don't mind those evil people everywhere. Some people jealous me. Some people jealous me. Some people jealous me because I am beautiful. Some people jealous me. Some people jealous me. Some people jealous me because I dey like power well. I will not mind them. I will not mind them. I will not mind them because God is with me. Oh, easy to get this kind of joy. It's only God that giveth such joy. Mommy, you are my role model. You are indeed a good woman. Hey, join me, join me, join me, join me, become good person. Join me, spread love. Join me, evangelize love. Join me, you know, forgive everybody around you. Join me to care for everyone around you. You must not have too much to care for the people who need you. And be proud of anybody, even your own housemaid. Be proud of your housemaid. Your house help can become somebody in the nearest future. Don't look down at anybody on earth. Don't do anything just because you need a favor now, now, now. The favor of God is highest. Continue being you, continue being nice. There are many ways that God will bless you. There are so many ways that God will bless you. Hell, if I dey tell una, una no go believe. Una no go believe. If I would share something with you guys now, you think say I dey lie again. But the miracle of God is non-stop. The miracle of God, you go dey flourish, you go dey make money, you go dey healthy. Family, everybody go dey okay. People go say you be winch. Congratulations to you, my lovely sister. My sister Jessica, congratulations to you too. I'm happy that you are happy, my regards to dad. Oh, Amaka, Amaka ne. Thank you so much for being happy. God, Chidi say God is by your side, mommy. Oh, Chidi Francis, thank you so much. Momo, thank you so much. Yes, God is by my side. I am telling you, my sister, I'm telling you. It's the truth. Yes, ma'am, I love your message. More grace. My brothers and sisters, that rejected stone, that rejected stone is coming to become chief cornerstone. Oh, I remember my own story when I was little. Today, table has turned. Don't treat anybody bad. Your stepdaughter, your stepson, your even a stranger, even a minor housemaid say, "Ah, this girl na dey serve me. She can't sit where I sit." Be yourself. Work for God. Treat that child the same way as you are treating yourself. Treat that person the same way you are treating your children. People will think, "Oh, as I dey treat this girl now," people go think say I wan use am for money ritual. Let them say, "Na somebody name for my country. For my village, na somebody name," let them say. Treat that child, treat that your housemaid, so that when that your housemaid don better, you don invest, put this your housemaid or your whatever or however. I'm talking to mostly people who are in Africa. Because we sabi do madam. Let me see you dey buga. Oh yo yo yo, we sabi buga buga buga. Let me buga. We sabi buga too much when we get small coins for our pockets. Once we have small coins for our pockets, we'll just dey buga. Dey treat everybody around us like a trash. But then death go come. You just dey for 6 feet. No motor go follow you. Nothing go follow you. Your loved ones sef, dem no go follow you. Let your good here on earth speak for you. Not everybody is blind. Many people can still see, even when it's dark. Show love to those who need it. Love is what we need. Love is what we need. Oh, congratulations to you, my KO family. God is great. More blessing. My brothers and sisters. He said, "Oh, sure. Yes, ma'am." Oh, God. Una no know what, when they say what God cannot do does not exist. Are you in a difficulties right now, like the way I have been since 2 months? And you think, "Oh, it's not going to be over." I thought all this. I thought it was not going to be over. I say, "God, ah, God, ah." I was speechless. Hey, God, once I think it's over, it go start again. When I think it's over, it go start again. To the extent they come dey use people wey even dey close to you sef, come dey blast you, come dey fight you. But you see this God, eh? Hey, this God na elele, eh, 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 yeah, eh, this God na elele. Hush, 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 hush. Eh, na like this me and my husband go do am tonight. Whenever I see my nyash moving, go good like this. Oh, hey, nneme, nneme, nneme. Ew, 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 ew. Can sweet me. E sweet me well well. Yes, so that gbola na my food. Na I go take regain my weight now. Na this gbola, my husband sperm. If you just pour am for inside now, three times at night, three times in the afternoon, three times in the evening, before you know it, this weight When I lose because of my beautiful daughter, I go recover by power, by force. I go recover because my husband sperm, e plenty well well. If you pour am put for inside, I dey feel am for my mouth. That is why when I do like this, you see, the sperm go come out of my mouth. Na so my husband sperm be. My husband sperm e plenty. Once he throw away, put inside. Because say the thing long, e go reach here. Before I know it, if I stand up, I come dey feel am for my mouth. The sperm, I dey feel am for my mouth. Instead of me to throw away the sperm, I go still swallow am. Because I want to enjoy every bit of my husband's sperm. Yes, I want to enjoy every bit of my husband gbola. Na me get am. Na me get am. Na me get am. Ew, ew. E can pain. E can pain. E can pain. The thing dey sweet sha. I can't give up that thing for anything. Even when I'm sick, I dey dodokele. Even when I dey sick, na im dey sweet pass. Eh? Na im make if I dey sick, my husband go dey sick. Na both of us dey sick am together. Eh? We go heal us together with our watermelon. I am seeing you dancing because I dreamt about it. Hey, promise, my sister. Eh? Promise, my sister. Hush, hush, wash. Eh? I know say una too like amebo. Eh, as una don hear now say my gbola, my husband gbola say e big well well. All of una now, if my husband come live, na so una go dey look that place. I dey tell my husband make he pack am well. If my husband, because say the thing long, he dey sit down on top. If he just wear things finish, normally e dey shook come out, I go tell am say put am like this. Na like this my husband take dey sit down. Dey sit down on top of it. Tochi Esther, say I too love you, Joe. Tochi, na me love you pass o. If you no know, na me love you pass. Na me love you pass, my girlfriend, my love. I heard that you are a nurse. We're going to discuss at length. I am a nurse too. Yes, I'm a nurse, and I will be starting work very soon. Yes, I'm starting work 50%. I'll be working 50%, guys. Maybe beginning of September, I'll start work. What is the good news, my sister? Wait small. Wait, I go surprise you. I no dey use my mouth talk again. Na see, na see, you go see the good news. Na see, na see, you go see am. Is Vava with you now? Please tell me with the good news. Ah, wait now, don't be in a hurry. Ah, you too sabi amebo. I beg my sister, continue to dey catch your cruise. Eh, it's Mabel Nyash. Eh, it's Mabel Nyash. Hush, hush, hush. That is Mabel Nyash for you. I too love you, my beautiful mom. I too love you back. Oh, God love me too much. Jesus, you love me too much. Oh, happiness is a choice. This my cough. Na my husband give me. Oh. Na my husband give me. Because my husband, he like to suck my mouth. He likes to suck my tongue. If my husband dey suck my tongue, guys, eh? Na so you go dey suck am. You go dey suck am. You go dey suck my tongue. You go dey suck my tongue. You go dey suck my tongue. Na there for give me cough. May I give them topic to discuss today? You know say na me dey create content for people. Na me dey create content. I'm a big girl. I'm a big girl. If you reach every platform, na me dey create content for them. Yes, so God has answered all your prayers. We are grateful. Ha! Na me grateful pass. Na me grateful pass. Oh. Na me grateful pass. Oh. If you talk am again, I go remove my wig. For you to know how happy I am. This happiness, I'm going to use 1 month to rejoice, and you guys are not going to be tired of my happiness. Hey. If you talk am, I go just remove my wig now. I go just throw am. Who wig help? Hey. Thank you so much. Let's go there. Let's go there. Your happiness gives me joy. Oh, Sister Tochi, I know it. I know it. Oh, you have cried for me. You have cried with me. Victory is yours. Thank you so much. Thank you so much, my wonderful sister. He's something. Oh, Stella Maris, my namesake. People come dey call me Stella, like say they don't know say na my name na Stella. My name na Stella, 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 Stella. My mama give me Stella. My papa give me Mabel. Stella, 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 Stella Maris, Stella, Stella Maris. Now this Stella Maris, na dem dey call me that time when I dey school. Overjoy dey worry you, mama. Ew, ew, ew. You can pay my enemy, say I dey happy. This my nyash wey I no get. I too love myself. I for go ask Blessing CEO say how far, whether na wetin I fit bear. Because this one when I dey, I suppose push my breast go up. I suppose push am. Suppose push this my breast. If I dey waka, I go dey waka like this. I no sure say the man don come. He suppose see me for here. He never come. 20 minutes, he said. He don spend 20 minutes. Eh? It's 28 minutes now. He never still come. Eh? Guys, push. Push. Go make sense o. Hey, if I get big breast, e go good o. How? No be this flat breast wey I get. After breastfeeding four children, dem dey laugh me say my breast flat. My breast flat! My breast. If Munachi dey look for breast now, you know wetin I dey do? I dey give am. I say, "Munachi, take breast. If you suck am finish, bring it back to me." That is how flat my breast is. My breast flat. E flat reach ground. But thank God I dey pack am. Dey pack am go up. The thing flat. Hey! My breast over flat dey worry am. Eh? Last week, na so I just give Munachi. I say, "Carry this breast, go kitchen. Once you finish sucking this my breast, bring am back to me." That was how she carried this. So she borrowed my breast for 1 month, for 1 hour. Even as I was going for shopping, my breast dey house. Today na my breast. You no go see am. The thing long, long, long. She dey house dey suck am, and I dey here. How I wish I am there to shake my bum bum. Hey, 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 I wish if you get bum bum, you give me some more. My own too flat. Eh, Mommy Vava, rejoice always. Yes, so. Yes, so. Yes, so. Thank you so much. Congratulations, Mommy. Thank you. Package. Oh, I don package am. Be like say, dem say you get one foam wey dem dey sell. If like say I see now, dem say I fit put am. Oh, this nyash o. Eh? Oh, the nyash too flat. No worry, I go manage am. I go manage my nyash. Na my husband na him dey cause the thing. Too much of big gbola. You know say if you dey push am, dey push am, dey push am, the thing dey make my nyash dey flat. Na my husband, when I got married to my husband, my nyash was bigger. Yeah. So when you marry a young man, wey be say you dey do three times at night, three times in the afternoon, three times in the morning, your nyash go flat. No let your husband do am nine times a day o. Because my husband, you know, if my husband dey do am, he go raise my nyash up like this. And he go dey dig am, dig am, dig am. You know see am, my nyash now, na him make am flat finish. My husband go do, because I no heavy, go just put her hand for under my nyash. Eh? Na him make my nyash flat. This your mode is thorough to the kingdom of the. Wait, wait, wait. Hey, whoa, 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 whoa. Una dey understand me na, na my gossip partners, na I dey with so. All of una na my gossip partner. People say I too accept my followers to be like friend. That when I'm communicating with you guys, I don't communicate with you guys like as if I'm here to make money and make name. I dey carry everybody along. Make dem no blame me o. Na love na I get. I'm not only here to make money. Of course, the money dey enter. The money dey enter. Wus, wus, wus. But make that money with love. No be say you go dey treat people like trash. Your followers, you go dey treat them like trash. And na your followers, na dey put money for your wallet. No, una dey put money for my wallet, so I treat you guys like kings. Because una be my customer. Customer is always right. Yes, you guys are my customers. I treat you guys so good. I no be celebrity. I'm not a celebrity. I am not a celebrity. I am a friend. I am your lover. Give them back to back. Ew! Back to back, back to back. Guys, I got to go. Let me go and check if the man is here so he can carry the two the second time. Mama, leave the nyash. Make I leave the nyash, I beg though, abi. Okay, I will leave her, I will leave her. My husband like it so that he can always put in hand. Eh? That's why they hold me like small pikin. He go just put in hand, press my waist like this. See am here. That's why they push and go up. So everything dey enter, na him make the sperm dey come out for my mouth. Say, "Chai Chineke, I love you so much. I am from Owa Aliro." Hey, my sister. Hey, that one na my sister. Hey, that one na my sister. All of you na my sister. Was, was, was. When I tell Cora, say I don collect her was, was. Oh. When I tell Cora, if una get another one for me, wish, wish, wish. Make I go dey do wish, wish. I take was, was. All right, guys, let me go and see if the man is already here. Like I said, today they are fixing our own bed and Damien's bed. Okay, we have been able to fix other bed, but today we are fixing mine and we are just decorating. We have painted all the house. We are cleaning. We wash all the clothes. We are still ironing. It's a lot of work, guys. Honestly speaking, and then we're bringing you guys action film. Na there you go know say I get power. Action movie, that the craze. I love you guys so much. Bye bye, guys.